Шупашкарта «Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем» курав уҫӑлчӗ. Кӑҫал ӑна Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкне халалланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑнасемпе пӗрле курав ӗҫне хакларӗ. 200 ытла экспонент. Пӗр лапамра тӗрлӗ регионти тата ют ҫӗршыври промышленноҫ, суту-илӳ, укҫа-тенкӗпе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пухӑннӑ. Курав ӗҫӗнче Чӑваш Республикинчи 150 ытла организаци, Раҫҫейри 10 регион хӑйсен предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарать. Михаил Игнатьевпа Чӑваш Ене килнӗ хӑнасем курав экспозицийӗсенех пӑхса тухрӗҫ. Кунта строительствӑпа архитектура компанийӗсен, электротехникӑпа тӗрлӗ приборсем тӑвакан заводсен ҫӗнӗлӗхӗсем, транспорт тата хими промышленноҫӗн ҫитӗнӗвӗ, апат-ҫимӗҫпе тирпейлекен промышленноҫ ӗҫӗ-хӗлӗ. Унсӑр пуҫне курава килекенсем республикӑри муниципалитетсен, банксен, ҫӑмӑл промышленноҫра тӑрӑшакансен, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен лару-тӑрӑвне курма пултарчӗҫ. Бизнеса аталанма Чӑваш Республикинче пӗтӗмпех пур. Ҫакна Раҫҫейри предпринимательсен пӗрлешӗвӗ пирӗн региона пысӑк хак пани те ҫирӗплетет. Анчах та малалла та аталанмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.